Akciğerler vücudun oksijen ihtiyacını karşılayan ve yaşam için hayati öneme sahip organlardır. Ancak çevresel faktörler, sigara kullanımı ve enfeksiyonlar zaman zaman akciğer sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle solunum sistemini korumak ve desteklemek için bazı doğal ve bitkisel yöntemlerden yararlanmak faydalı olabilir. Soğuk algınlığı, bronşit ya da alerjik reaksiyonlar olduğunda akciğerlerde mukus üretimi artabiliyor ve bu durum solunum yollarını tıkayabiliyor. Böyle bir durumda genellikle balgamlı öksürük, boğazda doluluk hissi ve nefes alırken zorlanma görülebiliyor. Bu durumu desteklemek için bazı bitkisel yöntemlerden de yararlanılabiliyor. Örneğin kara hindiba çayı vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olabilir. Soğan ve bal karışımı doğal bir balgam söktürücü etkiyi gösterebilir. Anason çayı ise solunum yollarını rahatlatmaya yardımcı olabilir. Sigara dumanı, hava kirliliği ve çeşitli kimyasal maddeler zamanla akciğerlerde toksin birikmesine neden olabiliyor. Bu birikim uzun vadede akciğer fonksiyonlarını olumsuz etkileyebiliyor. Böyle durumlarda kişilerde sürekli yorgunluk hissi, öksürük, nefes kapasitesinde azalma ve göğüste rahatsızlık gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor. Bitkisel destek olarak yeşil çay tercih edilebilir çünkü antioksidan açısından oldukça zengindir. Kara hindiba da vücudun detoks süreçlerini destekleyebilir. Ayrıca biberiye çayı kan dolaşımını ve oksijen taşınmasını desteklemeye yardımcı olabilir. Sigara kullanımı ve yoğun hava kirliliği ise zamanla akciğer dokusuna zarar verebilir ve uzun vadede kronik hastalıklara yol açabilir. Bu durum genellikle sürekli öksürük, egzersiz yaparken nefes darlığı ve balgam üretimi gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Böyle durumlarda bazı doğal destekler de kullanılabilir. Zerdeçal ve bal karışımı antioksidan ve antiinflamatuar etkiler sağlayabilir. Okaliptüs yağı buharı solunum yollarının açılmasına yardımcı olabilir. Kekik çayı ise antimikrobiyal özellikleriyle destek sağlayabilir. Akciğer sağlığını korumak için günlük yaşamda bazı basit alışkanlıklar da oldukça önemlidir. Gün içinde yaklaşık 2-2,5 litre su içmek, düzenli egzersiz yapmak ve mümkün olduğunca temiz hava almak akciğerlerin daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olabilir. Ayrıca sigara ve sigara dumanından uzak durmak da büyük önem taşır. Beslenme tarafında ise yeşil yapraklı sebzeler tüketmek, antioksidan açısından zengin meyvelere yer vermek, sarımsak ve soğan gibi doğal besinleri kullanmak ve C vitamini içeren gıdaları beslenmeye eklemek akciğer sağlığını destekleyebilir.